Basi umuhora iki? Basi umuhora Icyo iki? Ndaguha ni urusaku bwawe, nta bintu vyoba abantu ntibabimenye. Abasanyi bariho barongoye kandi benshi, sinkene kubavuga ngaha batajyara ngo nabavuzi barahari. None ko mutabavumbura nabo nyene? Asha, ayo kurya ntiyoyabura. Kandi Gusa none canke mwamuhaye indaro nyene ngaha nyene? None ntubona yuko umusanze ku murimo? Ariko naho ari ku murimo, urabona afise ishavu, amenga sinzi. ACTV mwaranezera, umugore yaranyirukanye. Nta n'umwe yabiryohererewe, ntutubeshere. Reka kwanza, reka je mbanze mvuge, reka kunce kuko ngaha ibivumburi mfise, inzara mfise ndayigutako impano n'umupanga. Jewe ubu rero ACTV, ubwa mbere byagenze gute? Ubwa mbere yaranyirukanye ku mugore, ubwa kabiri nja kwa mushikanje nawe murantera, musanze no ku kazi arunisaba indaro, arunimo ndigira umwuga, musanze mugenzwa niki? Hanze sohoka. Tege gato kaka, basi mumbwiye tuyaga ari. Sohoka, genda. Inge gato. Genda tugende bikije tuyaga, genda. Ah, 4 5 rinda tuyaga. Genda tuyaga ikije namwe. Ah, si ariko. Genda hariya, ufashe iki? Ewe musore, tuza uje ku kazi, iby'abagore nabyo n'ubundi uzomuronka. Oya, je nibagenda. STV Every Story Matters. Yesu, reka ndabaramutse cyane abafanzi ba STV, ndabwiye ko ndabakunda cyane kandi murabizi. So today rero murabona ko ndahantu like mwibarabara, ndahantu bita mu Gituro mu Kamenge, benshi barahazi ndibaza, ahantu bakorera ibintu by'intebe. So muti rero ngo naje kuraba nde? Ndazi benshi muca mwibaza byinshi, miri yaje kugira iki, yaje kuraba nde? So naje kuraba umuntu wita 45 le comédien, wa muhungu yarongorwa n'umushuga mami. Byarabaye ibintu birebire sana. Muri bikala fois parce ikiganiro twakoze kujya mugore yankubise aradukubita, je aranancira n'ibifungo mu kushati. Mbwira igituma kandondora wenyene, ngo mbwira igituma umukura mu nzu umuzana ngaha. Oya, urumva me. Utambwiye neza, urahabona aha, uriko urahabona ndakurundayo. Aradukubita caramwirukana, ni 45 acambwira ati: "Miri, tugende mu indaro muri STV." Turaja kumuha indaro, biragenda fresh, ariko ivyo kudaguma kuri biho, ko kuri biho murabizi namwe ko ati abantu bahaba like. Sasa rero uno munsi nararonse amakuru ambwira ko asigaye akora ikiraka co kugira burya bukasonga bugari, nico kiraka asigaye akora. Rero camubwira ati nzomugendera umunsi umwe, ndabe ubu buzima uko bumeze, ndabe réellement ko yikuye mujya mugore, ko je namwemereye amakaye kandi vyogenda neza, ko acari muto déjà. Camvuga ati rero ka ngende kumuraba, murashobora kugumana nanje rero nkaja kumuraba, ndabe ukuntu peut-être amerewe, uko abayeho, ibintu nyene nk'ivyo. Simbona ko nahari, sinzi ko ahari. Akora ibintu rero nk'ibi, akora intebe, ibintu nyene nk'ivyo. Ni sawa musore. Mwamubonye rero ko ariko ko asigaye akora ubusonga bugari. Ni sawa musore, bite? Ndamutsa, uriko urakora vurimo kukurira amafaranga, ushobora guca uraba hasi. Ndamutsa basi 4 5, ndamutsa. 4 5, ndamutsa basi. Miri, none miri ubu none maze none bano bantu badutiye tubakorera iki? Utankubita gusa ibiti. Oya, reka ndakubwire, none aba bantu badutenga tubakorera iki? Miri, warangendanye wowe. Yes. Warangendanye no musi rero jewe nta na kimwe mvuga, nta kajambo munyumvirako. Waje kwiga canke waje gukora akazi? Kora. None ni sawa kwanza musore? Ni amahoro. Uyu muhungu ni mwe mwamuhaye akazi cyangwa asigaye akora ngaha nyine, umukozi wo ngaha? Basha, uyu ni umukozi wo ngaha, ariko byarase. Sivyo? Ntabyo azi. Eheraba. Nyimba waje kwiga, uvuga yuko ukeneye kwiga, mugabo ukora akazi, ari akazi canke bikunaniye ugende. Gusa muramuhembaho ku munsi ubyara nka gufungura? Basha, ayo kurya ntiyoyabura. Kandi Gusa none canke mwamuhaye indaro nyine ngaha nyine? None ntubona yuko umusanze ku murimo? Ariko naho ari ku murimo, urabona afise ishavu. Amenga sinzi. None iryo shavu ni igiki, ko akazi mbona ariko aragakora gashoboye? Agakorera n'umutima ubikunze. Na jico numva yokora nyene umutima uri munda, kuko aho ntiyobora yo kurya kandi no kwibeshaho yokwibeshaho, urabona yuko atacabaye. 4-5 nivyo ntiwoguma ngaho ugakora neza ivyo vy'amashavu, ariko aravuka biheba. None ubu kweri mwebwe ACTV mwaranezera, umugore yaranyirukanye. Nta n'umwe yabiryoherewe, ntutubeshere. Reka kwanza, reka je mbanze mvuge, reka kunce kuko ngaho ibivumburi mfise, inzara mfise ndayigutako. Kadavuze ko bakugaburira kaka, urabeshe rero. None ga mwigeme, urabona yuko wokora ugakorera ubusa. Ariko arakora akazi kadahemba, uca uvaho wiruka, ukubera igisagara kikwankiye utora amaguru ukiruka. Nawe mbona mugabo akazi aragashoboye, ariko arakora pole pole, bizoza, ntiyihangane kumva uwo mugore nta kundi, niyiha amahoro. Ubu muzomufashe kuja kumusabira ikigongo, kuko je vraiment vyaranse, urya mugore je yarankuvye, sinosubirayo kubera umugore wiwe. Cyangwa mwebwe mukora muzomufashe mugende kuko mwebwe muri abasore, peut-être nabatinya. Ubu rero ewe mpuwo mupanga ndakwereka ngaho ubu impano n'umupanga jewe. Ubu rero ACTV, ubwa mbere byagenze gute? Ubwa mbere yaranyirukanye ku mugore, ubwa kabiri nja kwa mushikanje nawe murantera musanze no ku kazi arunisaba indaro, arunimo ndigira umwuga, musanze mugenzwa niki? None miri wowe ni imiti wandiye nibi gutuma unkurikirana? Muti niyo wawe unwe kurya mugore udashaka kugutekereza, wicare ngaho ukora akazi, umuhe burya mugore wawe. Mucirare n'uwuhe? Yaragwaye umugore, kandi nje nzogenda kukurukisha umunsi umwe. Amusohoka rero hanze. Aho yaha. Sohoka. Aha tuyaga kwanza gato. Tuyaga ibiki nawe? Sohoka hanze, sohoka. Tuyaga gato kaka, basi mumbwire tuyaga ari. Sohoka, genda. Inge gato. Genda tugende, ibikije tuyaga, genda. Ah, 4 5 nda tuyaga. Genda tuyaga ikije namwe. Ah, si ariko. Genda hariya, ufashe iki? Ewe musore, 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 tuza, tuza uje ku kazi, iby'abagore nabyo n'ubundi uzomuronka. Oya, je nibagende. Akazinda kajako, akazinda kajako, nibagende rero. Agasozi k'intabarigwa kahiye abagabo. Eba, je nsubira ku kazi, ababagiye Wewe rero. rero tekana. Nibagende. Tekana, aba nabo Subira just n'abavandimwe. Tuyaga ikije namwe, tuyaga iki? Tekana. Gatonya tuyaga. Tuyaga ikije namwe? Basi udoze, basi umunsi umwe. Urazi ibyo bankoreye? Ibyo bagukoreye nibihera, sibyo? Wewe shira umutima hamwe. Oya, ACTV, jewe amurema mukene ko tuyaga. Yego. Ntituyagira ngaha. Icya mbere na mbere, kuva mu gatondo je sindarya. Tugende mu ngurire indyama, tuyagere, tuyage nje maze guhaga, kuko ibyo mwankoreye ni byinshi n'ubu muca mu None umviriza kwanza. Kameramani buri munsi aba ari uwo mukameramani nyene. Nama mvuga ati jewe umunsi umwe nzomenya iyo kamera yanyu, mukibaza ni blague. Niyo nk'ubu umenya iyo kamera yanyu, mwanyitwarira hehe? Umviriza, yego naho twokwitwara, mugabo birakeneye ko tuyaga. Uyavuze ko baguhemba kandi utekereje ngaho wobaho neza. Je ko ma konsina ndakuzanira, shaka gume ngaho utekereze ujya mugore wa mwihoze, ushaka gusubira kuki nawe ugira Eba. no komera maka. Je sinkeneye kuguma ngaha rero, je nkeneye ko je nsubira ku mugore wanje. Ujya mugore utamugore, ujya mugore yaguhaye imiti we. None ibiki mwe yarambaye ibiti birabara. Uzogende mu murukishe umuhungu yari imiti, umugore Niwe aramuhaye. wandoze, none niwe wandoze, niwe wandoze. Ufite n'ikibazo ufise vra mu buzima bwawe, sivyo? Ikibazo ikihe? Ikibazo ikihe? Ego, ndaziwe, navyo ushaka kwemera ko waburiye gusa bo baraguhaye umuti. Tekereza wowe uracyari muto. Mwaba muryagamo muramaramaza mu bantu. Uracyari muto, 4 5, sivyo? Ni nkaho Muri uriko mwese bakunzi ba seti bari murazi imyaka yanjye. Kakoga umuregwa, ujya mugore akurera. Ne, biraba- Woza ivyombo. Biraba none. Usasa, vyoba vyiza fomye ko uguma ngaha, ukaba ngaha. Kandi wewe urazi umunsi umwe nzokwatsa ikofi ndakube n'umutwe. Gusa umuhote. Ndaguhoteye gute? Kuki mujya mu bitabaraba? Umviriza, 4 5, ntushobora kuntahura, ariko uzonahura umunsi bawukurukishije ukamenya ko wari warahenze. Uwuhe munsi muti nari uwuhe? Barakuroze, uburyo mugore yaraguhaye umuti byawe byose, sivyo? Kandi byaba byiza je nashaka ndaguhanura uzogume ngaho, sivyo? Kwanza icya mbere na mbere, mureke kuzana akaduruvayi ku kazi k'iwanje, udatuma banyirukana. Bimba mukenye ko tuyagaje, ubu naramaze kwiyakira. Televiziyo namaze kumenyera ko muri abanyarusaku. Ndongowe narongowe, nijye musitari wa mbere y'abarongowe. Rero si we wenyine, mugabo sinibaza ko byoba byiza cyane gusumba ko hitamwo ugume ngaho ukora izo ntebe canke usubire ku ishuri, jewe amakaye nzoyakugurira. Amboje icambere na mbere je nkeneye ubu rero, kuko mungenda mu mutwe cyane. Mwabonye imba rya mukomede ndongoye jenyene, abasani bariho barongoye kandi benshi, sinkene kubavuga nga batajara ngo nabavuze barahari. None ko mutabavumbura nabo nyene, ko mutabavumbura? Kwanza ubone ikintu mfashe ni kimwe. Ubu turimo turavuganira ngaha, je ndashonje, numva inzara. Tugende mu ngurire indya, hama tuyage, hama ico kujya ico ujya mugore wanjye mureke. Hama ikindi naco nkene ni kimwe, nkuko yabivuze, baza banyemera amake kujya ku ishuri. Bisiriho. Mwe murantegera. Kandi ikintu n'abavuga ni kimwe: umunsi umwe muzoza niyo kamera yanyu ndayimene. Kwanza ndababwiye ahantu jewe ndi. Je ndarondera, we ndarondera, bro. Kandi wowe buri munsi ubivuga unyandikira aho amenyo ibibazo, jewe ndimo natwenga nawe. No, miri Basi umuhora iki? Basi umuhora Icyo iki? ndagora ni urusaku bwawe, nta bintu vyoba abantu ntibabimenye. Ubwo ntibibaza ko mpambwira byose. Ni ukuvuga yuko igihe cy'ibiganiro cyaheze. Marira irya ntebe canke utabishoboye witahire. Subira, genda umarire irya ntebe shane, bakwirukana, sivyo? Miri, jewe rya ntebe ndayimarira bose, hama ndashonje, nemara irya ntebe nshonje. Ntibaguhemba ngaho ukorera, tugireka kubamaramaza ababosi bawe. Ababosi bamenya ko nariye canke ntariye. Ntibaguhemba none? Marira akazi canke witahire nyimba utagashoboye. Genda sha, genda, ntiba mana yanje. 4 5 shwa rero je nashaka utore basi nimwe, shaka ujya mugore wawe nimba noja gusabira ikigongo gusa kimwe cyo cyo kwemera nuko uja ukagira ujya muti yaguhaye ukuvako, sivyo? Canke ugume ngaho kazi ukore, je mbona umbayeho neza, bagufata neza, nta mutima bakurya, urafise aho urara, ibintu biryoshe cane. 4 5, sivyo? Kandi sori kuba nagusanze nga ndazi ko bitakuryoheye, ndazi ko udahimbawe ba, sivyo? Sorry, sivyo? 4 5. Rega jewe nariyakiriye, ubu rero ubu sinzosubira kubashavurira kugirane. Bimba muzosanga muri wese, bimba muzosanga mu kabare, bimba muzosanga muri hoteli, bimba muzosanga nambaye ubusa, nziyakira, kuko ubu namaze kubamenyera. Rero nk'umuntu yaba ahari aha ni hehe? Kwanza ikaritsiye turimo murayizi kwanza? Ego, gituro. None abantu bo ngaho murazi ukuntu ne nk'umuntu baba bakabatabiranaho? Ndazi ko bonkubita, kuko n'ujya mugore wazi ko yankubise, ndabizi. Rega hariya ntibawukubise fresh, ujya mugo ntawukubise fresh. Nimba ushaka ubahamagare bankubite rero, ubanyawure rero bankubite. Baragutabira nyene. No ugenzwa niki? Urafise invitation yo kuza ngaha? Nagusabye umbwire ikintu kimwe canke bibiri tuzogenda kurukisha uwo muti wariye, sivyo? Kuko barakwishe kandi wowe ukoze. Ewa. Nzobishira kuri kamera, je te promets, nzobishira kuri kamera warakize. Sha je we sinokwizera man, kwabe nico cyo kuvuga ngo je nariye umuti, je nta muti nariye. Nyizera basi. Bafans ba Steve, ndabasavye mumusabe namwebwe muri commentaire, tuzogenda genda kurukisha umuti, kuko yarakwishe. Mbeho urushata n'urwiki? Urwo nurwo narushata nurw'impene nani. Amen. Ebana je. Imwe mwasi bayidandaza ngaje, basi ngende ndagushoreye intebe basi. Aba je singene ko nshorera intebe, no nshorera intebe itaruma. Ya ne nta zindi musozi zuzumye ziri hariya mu nzu, sinazibona hariya. Intebe imwe n'15,000. Gombesha narakaba bebe. Impene igeze kurangara. Sinzi vraiment, navyo. Hari impene iri munsi y'100,000. Ne twe tugukorera intebe uzamara imyaka 5 wicaye, ko ucigura ibihumbi bingahe? Yanzi ko nka 2005. 2005. N'umuceri ubusi 2500 ni 3000. Hama intebe bucaka imyaka 5 ucigura 2500. Uhora nazi n'amabeyi yabyo, ibyo ngibyo navyo namenya. 4 5 yo rero tugenda kugura indya z'igihumbi niko na 1000 francs ndagura indya z'igihumbi. Ushobora ngaho ukora kandi bambwiye ko banaguhemba, ni ibintu biryoshye cyane. Wanse gusubira ku ishuri kandi n'umuti warwaye, sinumva warasubiye ku ishuri ko nta muntu muto nkawe kwanga gusubira ku ishuri. Je sinase gusubira ku ishuri nane. Je kwanza muke kumenaho umutwe jewe. Tugende. Sawa basi, tugenda kugurira inya bose. Ndamutwaye rero, ngenda kumugurira inya. Uwo musore wawe mutware, muga ntagaruke ngaha, agenda agiye, ntazagaruke. Nyimba mushimye kumutwara, mutware. Aho yahagiye. Ndagaruka boss, nge bangurira indya. Ntiwari urakorera amahera, ntiwari gushobora kwigaburira. Nagutwara kugaburira izo ndya uca uherayo. 4 5 guma ngaha. Aho yahawe, guma ngaha. Kibe rega niwe vyose niwe bitumye. Tugende, je nariyakiriye. Guma ngaha, ndaguhasa icyo gihumbi uze kuraza. Jewe tugende nge kwanza. Agomba nawe nkange none agomba afate nabi nawe. Ne ndamubwiye ko ngarutse, singarutse none. Nagomba kunkanga none. Ndakubaze, nitwamara kugenda nkakugurira izo ndya, wego uraza kuzirya wumve ko hazi uza kushurara wera kwikora mu bwenge bo barakuroze barakwishe. Eh bana, jewe ambe ashaka nyirukane. Ashaka nyirukane, ivyo biramuraba. Ko umugore anyirukanye sinabayeho. None nawe marankanga. Izo bire ikiba kibe rero. Ashaka nyirukane nawe nyine. Ibaze ndamupfukamire nawe nk'umugore wanje. Akazi kakunaniye rero sibyo? Waje gukora akazi wiyumvira ngo twege ngo ntako dushoboye. Reka ndakikorere, we nawe genda. Miri, tugende. Basi nyakubahwa, ucuma wasanaze basaza araryama basi. Ndarara aho mbonye, tugende. Urimo muwemereza none. Wera kuba ufite atana ubuzima bubi. Hera sibyo? Intebe yahita itarahera ica yononekara ikuma. Basha nagende, ntazagaruke. Miri, tugende, none muramubembereza. Sawa gusa. I Burundi ni Ah, ah, bunini, Burundi ni bunini bwana. Burundi si bunini, ntiwihenda kuri ico kintu, kazi kawe. Uburundi ni bunini none. Raba abantu bari baje gushengerera. N'ikirato canje cari gitabutse. Sawa. STV Every Story Matters.